Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 16 tarík Epril 2025. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Fattarkilla mamlar mazé becá-becí tong gorér mosóit modarasát imam ókkolóre, mastor ókkolóre, bagit mazé manúic dibolla Mok ókkolé. Hoçé? Mok ókkolé bagit mazé, mani Mok bagit góliyoré ham goríbolla. Mok bagit mazé maiyafuain morotfuain dibolla. Becá-becí tong gorér. Ar imam ókkolór áta hoóbar. Toh, cis yiánoré koume hoddúr siriyas lor. Aró oinno oinno zagat hoóbar, hoór, ar imam ókkolótti, mastor ókkolótti intarviu ókkol loiyóre duniyair maincóre fúnar. Añára Borma sorkar accíl de yala kessú no fai. Borma sorkar accíl de yala suzuk subida kessú no fai. Añárar luwa kuáñre hoóde insaniyotor uggúa cis asé de, insan hísafe uggúa añára hók fai de kessú no fai. Imam ókkolóre, mastor ókkolóre, uggúa thathuar ókkolóre cis iín loiyóre hoóbar intarviu ókkol lor. Tóile iín duniyair maincór muúntu zar. Maincé, duniyair maincé zaneró. Zani baade yó manúic iínottú ekkán ejazot endila nái de, itaráre ficóttu bonduk dóri hoó badde falla, yían ítara honódin nohóibo. Yían hoibálla ítarattú ejazot nái. Ítara ziyán hoór yíanor uore raiting goríbo de. Yíanor uore lekíbo de, ítara yían far buli hoóra. Mogor háleke ítara yó hoi fare de ki, o manúic hodúnore iínoré bonduk dóri hoó badde ítara yó hoi fare. Lekin zubane ziyán ekerar gorér, yíanoré kobul goré de. Accá. Toh, koumor fisótti koum fori, mani ezzon óile ezzon ducmonir mazé fisá foriyóre, añárar musolman te guñça duniyar musolman dóngcor fotót zargói. Téçe bútore hínor fote añára zargói. Hínor fote añára zargói. Te añára ekká bej zair. Añárar osóiya nái, doroiya nái, disícon, añára ekkán kessú gorí indi yíanor plan loiya nái honikiyé. Añárar plan maincé goré de. Añára ekkán plan kessú gorí nofari. Lou pain kuain añárattú yían nái. Mani añára gorí fari de ekkán cis, yían añárar hókkor bútore nái. Zeçé zai eçé gulam, decót táile bidecót táho, bidecót geleyó ítara tuáñrar dec hoçé fusár goré, tuáñrar dec hoçé. Hon decót tá? Decót gele hoódde bidecót tá. Añárar hálot endila. Tóile añára kúla hále buzónor mazé ki duniyair musolman beggún dóngcor fotót ezzonor fisé ezzon fori. Te eçe bútore añára ekká bec dóngcor fotót, añárar lou pain kuain, lou caguain, añára gín añárar átot nái de, étella añárar hunikiye hoilé soli, hunikiye hoilé tiyai, hunikiye hoilé duñri. Yían añárar bútore de étella. Toh, rehi bad cis yían. Yían ekkán point dahotte rakó. Ehón duniyait tokriban 4 kuthi, aró 4 kuthi, ek bosór agor hísab, aró 4 kuthi háfez bana. Hodún? Aró 4 kuthi háfez. Kuran tahfiz goijjé de, endilla listi goijjá. Listi hattú táke de, Rabeta Islamiya hoódde, ítarattú Rabeta de Islamiya hoódde ki? Islam loi taalukat rakón, yíanor motolob. Toh ítarattú listi asé de ki duniyair mazé tokriban aró geille bosóror hísabe bosór no. 4 kuthi 38 lak bana háfez asé moloi mutti baade. Hodún? 4 kuthi 38 lak. Tokriban 34 lak. Inor baade Israel asé de duniyair mazé ho lak? Israel asé de ho lak? 80 lak. 80 lak. Bana musolmanor mazé gonar, listí goijjá gonar, alistít bout táibo. 4 kuthi 38 lak, 34 lak asé dé. Amamor dua, mufti moloi sáfor dua kobul noódde noór. Ken? Noódde noór. Ziín Kuranoré háfez gorí raikké, Kuran foillé suab, yad goillé suab, fúnilé suab. Ítarar dua uddúa kobul noór. Kiyá? Ítara iyóde 24 gónta Israil fúrai zaibo goillé Allah Israiloré dóngco gorí di, Israiloré fúrai féla, en hoór bekkíne. Islamor bútore uggúa Islamor zalem asé dé, híba yuddo hoódde Allah Islamor dóngco, giya reda asé, Israiloré dóngco gorí di, en hoór. Íba mogor Israilor, Islamor zalem, íba yó hoódde. Toóu íine hoódde hoór, edún moloi muftiye hoódde hoór, edún amam ókkole hoódde hoór. Yárbaade háfez Kuran asé dé 4 kuthi 34 lak. Ítara yó Allaré hoódde, Allah, Kuran fori fori ore tui Israiloré dóngco gorí féla. Íine honó hedayot no aner. Ítara insaniyotor nuksan gorér. Dua kiyá kobul noór yían bafo. Kiyólla duniyait eén honó musolman nái. Sunni, Wahabi, Caittabi, Lambabi, Baittabi zedún asé, bekkúne mager dé híin mager. Bol bole tará magi nozaner. Moloi mufti ókkole magi nozaner. Kuran taháfiz foijjé dé hítara kissú dua durut yad gorí raikké, taráte mafi zaner, taráte magi zaner. Héndilla hodún maincé yó mager dé yó. Allah Israiloré dóngco gorí féla en hoi. Uggúa maincór dua uddúa kobul noór. Óite fare ór Allar átor mazé yían, mogor ekkán ciz asé dé dekáwa. Ekkán ciz asé dé deká nái né. Gór ekkánor mazé oin dóijje, furi giyói dé yían tuñí suge deikkó. Uttor Ali Boiyar Bar Gondaiye 30 kilomitar, tuñí dekór Boiyar Bar dúi lurer, suge dekór. Ham goródde yían suge dekór, Kuran forór suge, hodún deká asé toó. Toi no dekír dé yían Allar eçé gaibor elómor mazé. Baki yó añárar boittá añára edún dua gorír dé eçé. Eduggún maincé dua gorír dé eçé Israil zoli zaibo gólla bóliyoré. Ítara aró torokkitká endilla ekkán honó bafon né. Uggúa maincór dua uddúa kobul óiyoré ítara zoledde, endilla dekón né. Zodi se 4-5 lak, 4-5 kuthi háfez uddúa dua gorí 80 lak maincólla zodi dua kobul no ódde óile, tóile duar rasta ziyán asé, dua goré dé rasta ziyán asé, keén manúic mosibotot foillé dua gorí uddár goríbolla saá dé rasta ziyán asé, rasta yó hísab gorá foribó. Kiyólla magódde yían ekkán hísab nái né. Hodún maincé jonnotot zaibolla mager, morilé jonnot faiyúm, Allar uore acá. Yían óilde hísab alok. Yían dahá, jonnotó eçé nái, dahá yó eçé nozar, honó sual nái. Ar hodún maincé Israil dóngco óibolla mager, Israil yó eçé, dua yó eçé, dahá yó zon sá, dahá yó nozar, hé hísabe dua kobul ódde yían honó ekkán akriti dahá noza, mani sistem dahá noza. Kiyá? Israil yó eçé, dua yó eçé gorór, étella dekón sá yó eçé. Toóu mosibotot foillé ziyán dua goré, mamela híyanor wokto yíanolla bóliyoré. Edún keçé meçé gorí kiyólla hoó foredde? Ekzonolla hoói de hotá yían ar ekzone thani loi zai. Ítin tui homi ókkol neelaibó. Yián hoiyódde homi óiye, uán hoiyódde ziyada óiye, na ziyada yó hoi faribá, na homi yó hoi faribá. Homi ókkol neelaibó thani thani. Fír éçe bútore alem ó kúa laibó. Baade homi thani thani neelai baade alem ó kúa laibó. Añí bicí zano yar. Fotót mazé añí héndilla kúa laibó, íte yián hoiyé de golot óiye. Te héndilla ekkán cis, Giyói de ottót bicí faiyí de hétalla sebok. Sebok motolob. Inde bicí hotá. Te hétalla ekká báñgi suri hoito saidde. Aró 4 kuthi maincé dua gorédde 80 lak maincólla, 1 lak maincólla. Dua kobul noór hotíyanor mazé. Noódde yían keéngorí hoi farór, Israiló eçé duaiyé eçé gorór, kobul ódde yíano eçé dahá foittó. Honó sistem dahá nozar, Allar eçé asé dóile, tóile yían Allaye hoi fare, dua eçé kobul ódde óile, mogor eçé kissú dahá nozar. Añárar hísabor mazé tuáñrar dua kobul noór. Toóu, kula hale ín bekkúnore báfiyoré yián hoitó saidde ki, tuáñra uggúa ziyán dua goríyoré uggúa dec azad goittó sóddiya. Kebitel nodiyoré. Keén? Dua goríyoré uggúa Mok beggín mari félai. Arkanottú duñra di. Yá mari félai, Borma beggúnore Arkanottú duñra di. Yá noóile oinno ekká ham goríyoré uggúa dec azad goittó sóddiya. Tuáñrar rasta yíano golot, yíanor duaiyó kobul noór. Hotá buzái zainní buli buizír. Keén? Ziyán Israilollá aró 5 kuthi maincé, tokriban 5 kuthi maincé, 1 lak maincólla dua gorédde kobul noór. Ónne noór tui hoi faros néki, Israiló eçé, duaiyó eçé, nomorodde óile Israil, tóile dua kobul noór. Allaye hoi fare, óite fare, Allar sóoli raikké eçé, añára nodekír. Mane, to óre yó nodó zettót, nomorot zettót Israil, tóile tuáñra zettót aró 4 kuthi maincé, 80 lak maincóre kissú gorí nofarór. 1 kuthi maincóre kissú gorí nofarór. Mane, to yían rastaiyé golot. Mosibotot fori, mosibotor mazé, dase Allaré dhakiyoré, dase mosibot yíanoré, ziyán Israiloré mari féla forer, Mogoré mari féla forer, eçé ziyán dua durud goríyoré tuáñra uggúa sistem uggúa átot loi boói roiyó, yían rastaiyé golot. Homi ókkol neelo, kiyólla tuáñrar ham de homi neelo. Accá, ene, tuáñrar ham homi neelo. Tuáñra zettót alem, doñr doñr zanoiya, tuáñrar ham de homi neelon, yían bade honó ham nái. Honó hotáttu 100tán hotá hoiyé, 1 lakkán hotá hoiyé. Kintu ekkán honnót beha hoiyé, atikká noóile honnót sorki giyé, óite fare honnót ekká betal óiye, honnót ekká tal óiye, noóile mesal diyére hoiyé, hotá yíanor homiré tuaiyóre neelon. Incáalla faiyum dec. Ze hísabor añárar handho korom, toóu ummitottú eri nodiddúa. Ummitottú eri nodiddé. Te étalla hoiddé hé zobanar mazé, endilla woktór mazé, Mok ókkole musolman ókkolor alem ókkolore dóri, gom así hoó tuáñra, suzuk subida bála foór en hoó, soilte filte tuáñratte asan ór en hoó, agottú baró gom lager en hoó, en hoó abar. Beci elakar mazé. Yían duniyair maincé lekílor. Kiyá? Hoó de yían leké de maincé ar yían no leké. Toi yíanoré tuñí dua goríyoré, yíanoré bodolaitó sódde keéngorí dua gorí Allar hañsé. Allar hañsé dua goríyoré, dua gorí gorí, mani yían, Allah tui yían bodoli de. Yían bodoli de bas. Ítarare yían goittó no dis. Allaye bái tuáñre ekkán choice diyé. Tuáñre ekkán ki diyé? Choice diyé. Tuáñre ekkán, dase, choice hoilé, alar English hotá beci zani to ba? Rohingya hotá fora zargói. Tuáñre ekkán thíki bolla, tuñí ekkán gorí faribólla, goríbolla ekkán morzi diyé. Choice mani morzi, tuáñre ekkán morzi diyé. Tuñí hár ham Allar áte gorá baiyóre dua goró, Allar áta gorá boyan tuñí nogoijjó. Tuáñr niyot óiye dé kula hale endilla. Mani, Moge musolman mari félar, tuñí Allar áta dua goró, Allaré hoó, Allah, tui Mog ínoré mari féla. Tó tuáñre ekkán de choice diyé, morzi diyé, tuáñre ekkán ham diyé. Tui jonnotot zabi né? Tottú jonnotot tomanna lager né? Jonnotot zaito mone hoór né? Uçé zaiyóre din Islamolla, din Islamor hók adai gorgói. En hoiyé de yían, tuñí eddíkka eri félai, yían górot eri zogói ekkuare, ki moloi kúnkar bañra man beggún. Tuñí zoódde ehón mumikká hoçé, Allaré doódde Allah, tui taré mari féla. Tuáñr choice yían hamot noógolo. Hamot zettót noógolo, ehón tuáñlla decision onno ki elor. Tuáñr gán tuñí nogorór dua, tuñí nogorór. Tuáñre Allah hoór, Kurane héinla hoór, hádise héinla hoór. Ki hoór? Tó, tuáñra homi tuó. Aññí tuó hoói zaigói. Kuran hádise héndilla hoódde ki, tuáñr ekkán jonnotot zaibolla ekkán mouka asé éçe. Yían tuñí jonnotot zaibolla mouka yían hásel gorógoi. Keéngorí goríba de Kuran hádise zanai diyé éngorí gorógoi. Tó tuñí ya Allaré ki hoór? Allah, tui deccán azad gorí de. Tuñí deccán azad gorí de. Mokki mari félo. Tó tuáñr choice ekkán asé dé, tuáñr ekkán morzi asé dé, jonnotot zaibolla ekkán, tuñí ekkán ebadot goródde, cis tuwódde, jonnot ekkán tuwódde, tuñí yían hoçé? Yían hoçé tuáñr? Étella 4.5 kuthi háfes ókkolé yó dua gorédde, muftí moloi bañla man beggún baade. Zibáye kabel háfes, laisens faiya háfes, 4.5 kuthi asé dé híine Allar hañsé magedde yó, Israil no moredde, hítarar dua yó kobul noór. Kiyá? Allah hoódde, ham yíanollá tortib héndilla no rakí aññí. Yíanollá tortib raikkí dé jonnotot. Tui zaiyóre ham yían hál gorgói, toré hál gorí faredde no farór yían añár bútore, yíanor bodol ma toré jonnotot diyum. Eéñte no goris. Eéñte no goris. Tuñí ki gorór? Ekkuare, Allah, tui manúic mari féla, añárar ekká deccán de. Allah, Allah toufik douk bekkúnore din Islamor uzu báfiballa. So, homi tomi kissú faiyó né, faile neelaiyóre di feçaiba diri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.